Hablemos sobre BKD, puntualmente sobre Moisture and Repair, que es una línea que está enfocada en reparar los cabellos que están ultraprocesados, sumamente dañados y muy sensibilizados. Este producto es totalmente recomendable para recuperar los cabellos que han perdido cierta estructura, ya sea por procesos químicos de decoloración, tintura, alisado o cualquier efecto de permanentación, como también aquellos cabellos que de por sí, por naturaleza, son porosos. 100% recomendable para trabajar la estructura interna hacia afuera y que tengas los mejores resultados en base al brillo, a la elasticidad y todas las propiedades que constituyen al cabello para que esté fuerte y súper sano.